I en plezir pour nou zwenn ou pour nou magazin revi pour sa lannen. Zanvye, bann aksyon sportif ti demar ase dousman parey labitid, me toudmenm enn de federasyon ti konmans avek zot bann premye konpetisyon pour sa lannen. I osi annan de zenn zwer basketball ki zwe dan lig aletranze ki ti Sesel lo vakans e nou lekip ti ganny sans rankontre zot. Edith Boniface e son ser Chloé Boniface i le de zenn zwer basketball Seselwa ki pe antrennen e zwe dan en klib profesyonnel Lespanny apele Joventut Badalona, kot la zot bi se pour vin en zwer profesyonnel. Sa de zenn ki'n konmans pratik sa spor a laz 4 an ti lo vakans Sesel boner sa lannen, kot nou lekip ti ganny sans rankontre zot. The goal is to have a scholarship in America and eventually become a professional basketball player. Because the thing is, if you start at a young age, things come quite easy. If you start later, it's complicated. Physically, they're very good and all of that, but they should start in a younger age because, for what I've heard, there's no junior league, and also that the feminine league, there are only four teams, and I think that they should develop it a bit. Lo kote lapes, la ti annan seremoni prize giving pour konpetisyon Big Game Classic, ki ti zot dernyen pour lannen 2023, e ti osi annan pri pour bann meyer pour lannen 2023. La lekip Heineken ki ti fer vreman byen an 2023, ti sorti premye pour Big Game Classic e zot ti osi rakle pri konman meyer lekip pour lannen 2023. An konmansman, ti difisil. Selman ozordi, nou'n ariv kot nou'n arive. E mon anvi felisit tou larestan tim ki partisipe. Lapes i en 50-50 li. 50% i ou skill, 50% i ou luck. Nou reste avek bann konpetisyon ki konsern lanmer menm. Dan sailing, la ti annan en kour en semenn ki ti ganny deroule avek 11 partisipan ki ti enkli de Morisyen. Bann bout teori ti fer kot batiman Olympic House e bout pratik ti fer Ile aux Cerfs. Se eksper sorti kot lorganizasyon World Sailing, Rebecca Elias, ki ti diriz sa kour. Sa kour ti pe konsantre en pe lo ki mannyer pour kapab anmenn plis bann fiy dan sailing e osi ki mannyer pour form bann lantrener sailing. These people will be the perfect instructors to get everyone in the community to learn to sail and have fun and enjoy this amazing place you have. They go learn how to teach beginners. So the aim is they can run a really good session to get more kids and adults into sailing. Pandan sa mwan, ti osi annan Federasyon Laboks ki ti organiz zot premye konpetisyon pour sa lannen, sa ti Victoria Open. An tou, ti annan 12 konba lo progranm, kot la bann bokser ti pe montre akoz laboks i enn bann spor ki touzour fer byen dan bann konpetisyon aletranze. Se Victoria Boxing School ki zot lantrener i Jerry Lega, ki ti fini konman meyer klib dan sa konpetisyon, kot la set bokser dan sa klib ti ranport zot konba. Dan atletik, pandan sa mwan ti osi annan dezyenm e trwazyenm lakours cross country lo kalandriye atletik, parey labitid, sa ti fer Fitness Trail Roche Caiman. Bann partisipan fanm e zonm ti fer bann diferan parkour depandan lo bann kategori ki zot ti'n anrezistre pour partisip ladan. La ti annan anba 20 an, Masters par lao 40 an e par lao 20 an, zis pour nonm enn de kategori. Dan foutbol, boner sa lannen, kaptenn lekip nasyonal foutbol fanm Sesel, Pascalina Moustache, e zwer Marine Maintenance, Rina Esther, ti al fer en lesey de semenn Singapour avek klib profesyonnel Arian FC. Zisteman, lesey Pascalina ek Rina in en sikse, kot la an se moman zot pe zwe aletranze. Wi, sa loportinite ki mon gannyen, mon pou tek li o serye, vi ki nou bann premye fiy, madanm, ki nou pe al en trial, definitivman nou pou ale pour nou tap tou, pour nou ganny en spot dan lekip. Touzour dan foutbol, 16 partisipan ti kalifye pour zot ganny zot license C dan coaching, apre ki zot ti konplet zot kour, ki ti annan trwa modil. La tou le trwa modil ti dire pour en semenn. Sete Osama Haroun ek Jim Lee ki ti diriz sa kour. Laplipar bann partisipan dan sa kour i afilye ouswa en zwer avek en klib. Pandan sa mwan, ti osi annan bann match foutbol enportan dan bann diferan lig, tel ki St Louis kont Foresters e St Michel kont St Louis. Ti osi annan aksyon SFF Cup sa mwan, kot la lekip Real Maldives ti fer enn parmi bann pli gro viktwar dan listwar foutbol Sesel, ler zot bat lekip Mont Buxton par 12 gol lo 0. Nou termin Zanvye avek bann aksyon foutbol, nou konmans Fevriye avek foutbol dan disab aprezan. kot la bann zwer lekip Beach Soccer Sesel ti ganny en avangou Beach Soccer World Cup, ki osi vin en preparasyon pour letan ki Sesel i akey premye FIFA Beach Soccer World Cup an 2025. Pandan sa dezyenm mwan sa lannen, ti annan lekip nasyonal Beach Soccer Sesel ki ti ganny en lenvitasyon par FIFA, kot la zot in ganny sans al en kan lantrennman Dubai e osi ganny en pti avangou lo ki mannyer konpetisyon Lakoup Mondyal i deroule, vi ki sa gran zwe pour lo nou later an 2025. Lekip Sesel ti ganny sans al vwar en pe bann match dan sa Lakoup Mondyal e zot ti osi zwe trwa match amikal, sa ti kont Senegal, Emirat Arab Ini e Itali. La Sesel ti perdi tou le trwa zot match, me toudmenm lantrener lekip Harold Calwesser ti dir ki zot in tir bokou leson pandan sa kan lantrennman. Bokou keksoz ki nou'n aprann ki pou kapab ed lekip e mwan menm, mwan personnelman konman lantrener lekip. So, nou a travay lo la, bann pwen feb ki nou'n fer, e nou a gete ki mannyer nou kapab aranz tim. Dan atletik, medaye lor 5000 ek 10 000 met dan dernyen Zwe Dezil Madagaskar, Ivan Moise ti fini dezyenm dan en lakours 10 kilomet Coal India. Moise, ki ti dan Lenn pe swiv lantrennman militer a sa moman, ti fini sa lakours dan dezyenm pozisyon, 47 segonn deryer en Endyen, Upendra Pal, ki ti'n ranport sa lakours dan 31 minit 51 segonn. Dan naze, Simone Bachmann ti etabli en nouvo rikord nasyonal dan 200 met naz papiyon. Sa trwa fwa medaye lor Zwe Dezil Losean Endyen ti fer sa kot Sanpyonna Mondyal Aquatics ki ti fer Doha, Qatar. Nouvo letan etabli par Bachmann dan sa levennman i 2 minit 03.31 segonn. Vye letan ti 2 minit 03.54 segonn ki ti mete dan Zwe Olenpik ki ti fer Zapon an Zilyet 2021. Organiz plis aktivite sportif lo nivo distrik e elekte bann dimoun ki annan sport a ker, i lapel ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer avek bann manm Lasanble Nasyonal ek bann federasyon e lasosyasyon. Mon anvi fer en lapel, Mister Speaker, avek sa bann federasyon e avek sa bann lasosyasyon, pour zot, letan zot elekte zot bann management, elekte bann dimoun ki pou ede pour fer keksoz bouz devan. Akoz letan zot pa fer sa, se nou bann zenn ki soufer. E donk, annou pa les nou zenn soufer. Parski mwan, mon anvi war plis zenn dan bann landrwa sportif, plis zenn pe devlope, plis zenn pe fer sikse. Mon anvi zot konman bann manm Lasanble, mon anvi dir zot, organiz plis bann aktivite. Ladministrasyon pou ankouraz zot. Ladministrasyon pou siport zot. E alors dan weekend, spesyalman dan Dimans, anmenn nou bann zenn partisip dan foutbol, dan volleyball, dan tou sa bann diferan sport, ede pour retir nou bann zenn dan sa bann move lenfliyans. Dan basketball aprezan, kot la lekip Beau Vallon Heat ti kontinyen avek zot dominasyon dan sa sport par azout en lot tit dan zot koleksyon, sa ti lakoup Warm Up Basketball. Lekip Beau Vallon ti rankontre Drifters dan final, la zot ti devan lo pwen depi konmansman menm, la sa premye 20 minit zwe ti fini 39 lo 32 dan faver lekip Heat. Sa lekip ti kontinyen reste dominan, menm si Drifters ti persiste dan dernyen kar sa final, me Beau Vallon Heat ti konsolid son lavans pour ranport sa final, 68 lo 61. In ase en bon parkour. Mon krwar nou'n konmans byen, napa en tim ki'n pran okenn lead. Depi ler sa tournwa in konmanse, nou lead all the way. Selman ozordi ti en pti pe tough, e sa i montre nou pour dir nou bezwen travay en pe pli for. Zisteman, sa konpetisyon ti fer pour kit sa laganm konpetitiv ant bann lekip, vi ki lig pa ti ankor konmanse. Federasyon Judo ti organiz zot premye konpetisyon lo zot kalandriye pour 2024, sa ti konpetisyon curtain raiser. La kat klib ti'n rann lapel pour sa konpetisyon, kot la ti annan bann konba dan diferan kategori e osi lo kote konpetisyon par lekip. La par lekip, se Baie Ste Anne Praslin ki fini venker, par devan klib Etoile ki li ti fini dezyenm. An Fevriye, ti osi annan bann match lig premye e dezyenm divizyon dan kad volleyball pour bann zonm e fanm. Dan en gro match lo kote bann fanm, ti annan City Ladies ki ti fer viktwar 3 set lo 1 lo zot gran rival ASU, e lo kote dezyenm divizyon pour bann zonm, ti annan lekip St Louis ki ti fer zot revanz premye round lo lekip St Francis, ler zot bat sa lekip par 3 set lo 1. Sa i de parmi plizyer match volleyball ki ti zwe pandan mwan Fevriye. Pour konkli sa mwan, nou al lo semen kot lakours road race ti fer son retour lo kalandriye atletik pour sa lannen avek son premye edisyon. Zot ti annan lakours 5 e 10 kilomet dan plizyer kategori, tel ki par lao 20 an, par anba 20 an, anba 18 an, Masters e lezot ankor. La bann ganyan dan sa konpetisyon ti resevwar pri larzan. Fini avek Fevriye e moman in arive pour nou revir bouz lo bann aktyalite sports ki'n pase pandan mwan Mars. Pandan sa mwan, in annan plizyer devlopman dan sport Sesel atraver bann levennman lokal e enternasyonal. Me pli boner pandan mwan Mars, ti annan plizyer seremoni rekognisyon. Wit madanm ki'n fer bokou kontribisyon dan sport Sesel ti ganny rekonpanse pandan en pti seremoni le 8 Mars sa lannen ki ti form parti aktivite pour mark lazournen bann madanm. Sa bann madanm ki enkli Tracy Moustache pour basketball, Zainab Kante e Maggie Changtave pour tenis, Beryl Larame dan atletik, Mona Delpech dan dart, Maya Berroupi dan rugby, Paulina Lajoie dan cricket e finalman Sandra Jeanne dan judo. Touzour konsernan size rekonpans, bann meyer atlet fanm ek zonm Seselwa, ensi byen ki bann lezot akter dan diferan disiplin ti ganny rekonpanse pandan Sports Award pour lannen 2023 ki ti fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, Vandredi le 1 Mars 2024. Bokser Keddy Agnes ti ranport meyer atlet zonm e nazer Felicity Passon ti ranport meyer atlet fanm pour lannen, e toulede sete zot manman ki ti vin aksepte zot pri lo zot par. Pralinwa e windsurfer Jules Kadasamy ti ranport tit pour Best Youth Overall, e pour bann fiy, sa tit ti al pour Angelina Smythe, e li osi i pa ti prezan pour aksepte son pri. Pandan mwan Mars, en delegasyon 60, enkli zofisye e atlet dan diferan disiplin, ti kit Sesel pour al partisip dan 13yenm edisyon Africa Games an Accra, Ghana. Malgre bokou zefor, okenn atlet Seselwa pa ti reisi ranport meday pandan sa zwe, me toudmenm, bann atlet ti pran sa leksperyans konman en fason pour amelyor zot bann teknik e preparasyon pour bann prosen konpetisyon mazer. Parey letan ou pe gete konpetisyon Lafrik avek sa ki nou zwe, Losean Endyen i diferan, i vreman diferan. Me selman i en bon loportinite pour nou akoz ou pe ganny leksperyans, apre ou pou zwenn bann zean dan Lafrik. So pour mwan, nou partisipasyon i ok, menm si nou pa'n fer ase byen. Konpetisyon an zeneral ti hard overall. So mon'n fer ase byen, mon'n fer ganny de PB. Si Sesel i anvi fer byen dan sa bann tel konpetisyon parey, zot bezwen donn preparasyon pli boner. En bon pe travay pour nou al fer, i pa zis lo kote atlet, me i osi lo bann coach. Nou kalite preparasyon ki nou plan letan nou konnen nou annan major game. E i annan bann atlet osi, zot bezwen konnen kwa ki zot, letan zot priyorite, kwa ki zot pe aim. Lakonpannyen Grand Case i kontinyen aport son soutyen avek bann atlet ki otreman kapab. Pandan mwan Mars sa lannen, sa lakonpannyen ti fer en donasyon lavaler 20,000 roupi pour lasosyasyon Special Olympics. Sports Trust Fund i osi fer prezantasyon plizyer donasyon avek bann fasilitater proze pour ede dan devlopman sport Sesel pandan mwan Mars. E pandan sa menm mwan, Konsey Nasyonal pour Sport, NSC, ti reouver Sail Training Scheme, STS. E nou annan bann nouvo SOPs ki nou'n met an plas, kot bann diferan dimoun ki pou vin servi. So, i annan bann prosedir ki zot sipoze swiv pour zot kapab ganny access kot STS. Anmenmtan osi, nou pe revwar en pti pe progranm ki lo kote NSC i ofer kot STS. Touzour pandan mwan Mars, in annan plizyer match dan diferan lig par Federasyon Foutbol, e parmi lezot sport ki'n aktiv pandan mwan Mars, ti tennis de table atraver zot Monthly Challenge. Petank ti organiz en konpetisyon doublet, dan bisiklet ti annan lakours sirkwi 78.9 kilomet, hockey ti osi repran avek son konpetisyon curtain raiser, karting ti osi demar son sezon pandan mwan Mars avek en konpetisyon. Apre, dan atletik, ti annan en progranm sarze pour selebre lafet de la Francophonie. E finalman, i annan klib lapes Sesel ki ti osi organiz enn zot seremoni pri pandan mwan Mars apre zot bann konpetisyon lapes. Nou kontinyen avek nou progranm Revi, kot sa fwa si nou konn plis lo bann size ki'n arive pandan mwan Avril. Parey mwan Mars, pandan Avril, plizyer federasyon in okipe avek bokou konpetisyon, kot la plizyer zenn dan sport i kontinyen demontre zot potansyel e lenspirasyon pour elev nivo sport Sesel. Dan laboks, Joshua Cousin retourn dan pei pandan mwan Avril apre ranport son premye meday lor dan konpetisyon Mandela African Boxing Cup dan kategori 71 a 75 kilo. I fer zoli performans kot i ti ranport lamazorite son bann konba dan sa konpetisyon atraver RSC. E dan lot kote lemonn, apartir Nevada, Lanmerik, Natasha Shetty i etabli en nouvo rikord nasyonal dan lakours 200 met avek en letan 24 segonn pwen 55, apre 25 an ki sa rikord ti pe ganny teni par Joanna Waro. Minister Ledikasyon avek son bann partner i organiz en premye edisyon Educational Regatta pandan mwan Avril, avek bi pour promouvwar diferan kalite sport, sirtou bann sport lo delo, e anmenmtan anmenn diferan lenstitisyon skoler ansanm. En sesyon lantrennman ti ganny organize pandan mwan Avril pour bann lantrener sports ki travay avek atlet ki otreman kapab atraver proze Unified Schools Champions. Pour mon kapab anmenn sa en pti pe Praslin osi, an vi ki mon coach lo Praslin, nouvo, so pour mon kapab manage bann zanfan avek abilite spesyal. E touzour pandan mwan Avril, nouvo direkter Special Olympics ti ganny apwente e partaz son vizyon pour sa lorganizasyon. Sa course in vin at the right moment, nou pe mazinen pour nou petet turn things en pe around. Bann atlet ki'n ale, nou pou anmenn zot e nou pou fer ki Special Olympic i shine again. Konsey Nasyonal pour Lazenes ansanm avek Lasosyasyon Otizm Sesel ti anmenn ansanm plizyer zenn garson pour fas kont bann zenn santer zonm e garson dan pei pour en tournwa foutbol an siny sipor sa lasosyasyon an servan sport pour partaz mesaz lo sa kondisyon. Pandan mwan Avril, Konsey Nasyonal pour Sport, NSC, ti anons reouvertir basen naze Roche Caiman apre serten travay amelyorasyon ti pe pran plas. Dan bisiklet, sa lasosyasyon ti fer son rankont anyel zeneral kot la zot ti profite pour fer donasyon bisiklet avek bann klib dan sa sport. Pandan mwan Avril, medya ti osi aprann lo atlet lev pwa Cyrus Farabaugh ki'n ganny ban pour rezon dopaz. Sa sispansyon i pran lefe ant le 24 Oktob 2023 e pou ale ziska le 24 Oktob 2026. Lot atlet lev pwa ki'n osi resevwar en ban i Romenta Larue, ki li osi in resevwar en sispansyon pour en peryod 3 an. E trwazyenm atlet ki'n ganny ban pour rezon dopaz i Asania Rose, e li in resevwar en sispansyon 4 an. Ti annan bokou selebrasyon de lapar lekip St Louis boner mwan Avril, letan ki zot fer viktwar kont Côte d'Or e ranport tit Premier League. Lekip Real Maldives i osi selebre pandan lafen sa mwan, letan ki zot ranport Lakoup Championship e mont dan premye divizyon. Lasosyasyon Dart Sesel ti organiz konpetisyon senp e doub pandan mwan Avril, kot Nicole Esparon ti ranport tit senp e osi rakle tit doub avek son koleg Bernard Bellouis. Lasosyasyon Chess ti osi tre aktiv pandan sa mwan, kot zot osi zot ti organiz plizyer konpetisyon pour diferan laz pour kontinyen gard sa sport vivan. E finalman, ansyen Miss Seychelles, Kelly Mary Annette, i ofer Seselwa e lezot ki enterese avek bann progranm pour reste aktiv e adopte en stil lavi an bonn sante, opsyon en aplikasyon Fit with Kelly ki zot kapab anrezistre pour konmans sa nouvo parkour anver reste aktiv atraver plis egzersis e manz en ladyet ki an bonn sante. Mwan Me ti en mwan istorik pour Sesel, parski countdown pour prosen Lakoup Mondyal Beach Soccer ki pou fer isi ti konmanse. Ebyen, si pandan sa mwan ti osi annan bann aktivite lasarite ki ti ganny fer pour bann ki ti bezwen serten led pour zot kapab benefisye. E zisteman, mon propoz zot sa reportaz pour vwar en pti pe plis an detay ki ti pase dan mwan Me. Pli gro levennman an Me ti ler countdown pour Lakoup Mondyal Beach Soccer ti konmanse, en an avan sa levennman i fer dan en pei Lafrik pour premye fwa, e byensir sa pou fer Sesel. Sa ti fer par patron foutbol, Prezidan Wavel Ramkalawan, akote Chairman Federasyon Foutbol Sesel Elvis Chetty ek Jaime Yarza, direkter tournwa pour FIFA. We are happy to be the first in Africa to organize the World Cup, but also for the recognition that FIFA is giving to our small nation in the middle of nowhere. And when we look at that recognition, I also want to say thank you for the good collaboration between our football federation and FIFA. And we realize that you've been sponsoring quite a number of activities that we are having here. And we want this partnership to continue. And we've got exactly 1 year ahead of us. And we know that as of now, as we look at the program, we need to be able to allow people to see the name Seychelles everywhere. Depi le 6 a 11 Me, Sesel ti akeyir zwe ANOCA Zone 7. Se Madagaskar ki ti fini premye konman gran venker avek 34 pwen, dezyenm Moris avek 32, Sesel ki ti'n partisip avek 24 atlet ti sorti trwazyenm avek 24 pwen, e katriyenm ti Komor avek 22 pwen, e senkyenm pozisyon ti al pour Djibouti. Alafen sa konpetisyon, kont meday pour Sesel ti set meday lor, sis larzan ek 17 bronz. Dan foutbol, St Louis ti vin sanpyon lig sezon pase, me zot ti perdi 1-0 kont Foresters sa zour ki zot ti resevwar zot lakoup. Pli tar, Foresters, ki baze Mont Fleuri, ti reisi ranport tit knockout SFF Cup apre fer viktwar 2-1 kont lekip Digwa La Passe. Antretan, lekip foutbol Beau Vallon, zot, zot ti konn sikse par ranport tit League One pour ganny promosyon pour al Championship ler zot bat Anse Royale 5-0 dan zot match Stad Popiler. Dan en lot nouvel foutbol, Pascalina Moustache ti vin premye fanm pour al zwe profesyonnel a laz 32 an e ti siny en kontra avek klib premye divizyon Litwanyen, FK Saned Joniskis. Judo, klib Grand Anse Praslin ti organiz zot tournwa anyel e sete zot klib menm ki ti vini konman meyer klib avek 17 pwen dan sa konpetisyon ki ti fer Baie Ste Anne. Zot ti'n bat Baie Ste Anne Praslin ki ti vini dan dezyenm pozisyon avek 10 pwen e trwazyenm ti Etoile sorti Mahé avek 7 pwen. Dan atletik, sanpyon Seychelles Nature Trail 2023, Greg Estico, ti profit lokazyon pour al partisip dan konpetisyon Trail de l'Océan Indien, La Réunion. Dan beach soccer, One Stone ti ranport zot senkyenm tit lig apre fer viktwar 5-3 kont Real Maldives dan en match desizif. Sa ti parmi trwa tit ki zot in ranporte sezon pase. Vi ki Me i annan vakans, bann laklas pour bann zanfan aprann naze ti kontinyen. La Anse Royale ti vwar bann group zanfan sorti dan rezyon Au Cap, Anse Aux Pins, Takamaka ek Pointe Larue ki ti al aprann naze. Lo La Digue, li osi en nouvo linisyativ ti konmanse kot la en group ankadrer ti konmans bann laklas kayak pour premye fwa lo sa zil. E touzour dan kayak, Digwa Frederick Ladouceur ti partisip dan konpetisyon Dragon Boat Festival Lalmanny, sa ti fer dan lavil Hanover, e en konpetisyon par lekip. La ti annan lakours 2000 met kot li ek son lekip ti fini trwazyenm parmi 36 lekip, e dan lakours 250 met, zot ti fini nevyenm. Dan basketball, bann aktivite lasarite pour ed bann ki dan bezwen ti kontinyen kot PLS Legends ti organiz en match pour Nigel Akon ek Jim Domaine. Antou zot ti anmas en sonm 41 000 roupi pour zot kapab fer donasyon avek sa de dimoun. E bann aktivite Basketball for Good ki SNYC in antreprann an kolaborasyon avek Fondasyon FIBA ek lezot partner ti kontinyen, e la zot ti fer latelye avek bann ankadrer sorti en pe partou lo Mahé, Praslin ek La Digue. Osi pandan mwan Me, NSC, Konsey Nasyonal pour Spor, ansanm avek Minister Spor, ti organiz en forum e i ti deroul anba tenm Annou kominike dan spor Sesel, e sa byensir annan pour bi amelyor kominikasyon ant NSC ek bann diferan lasosyasyon ek federasyon. Anfet, sete zot plizoumwen ki ti ganny envite pour partisip dan sa forum. Mwan Zen i enn bann mwan ki'n annan bokou levennman sportif, parey konpetisyon laboks enternasyonal ki ti fer isi Sesel, Unity Relay ki ti fer son retour lo kalandriye atletik, sa i parmi de levennman sportif ki ti annan dan mwan Zen. Zisteman, mon propoz ou pour swiv sa recap pour konnen kwa ki'n pase pandan mwan Zen. Lekip My Skimmers Sport Club ti ganny akeyir avek zot bann fanmir ek zanmi lo airport apre ki zot ti partisip dan konpetisyon Winter National Championship ki ti fer Maurice depi le 29 Me e terminen le 2 Zen. La, en total 17 nazer aze 10 an a 18 an ti reprezant lekip My Skimmers dan sa konpetisyon. Dan 17 klib dan sa konpetisyon, My Skimmers ti fini senkyenm lo klasman zeneral avek 41 meday, kot la senk nazer ti annan meday lor, kot la enn parmi bann meyer performans ti vin atraver Alicia Pepelina, ki li ti retourn ek kat meday lor parmi son 13 meday ki ti ranporte dan kategori 12 a 13 an. Alia Palistrini, li, ti ranport trwa meday lor dan kategori 18 e plis. Larestan meday lor ti vin atraver bann garson. Lucas Smith ti ranport trwa meday lor dan kategori 14 an a 15 an. Nashri Jean-Baptiste, li, ti ranport de meday lor dan kategori 12 an a 13 an, e dan sa menm kategori, Anthony Morgan i ranport en meday lor. Lot nazer ki ti fer vreman byen ti Thierry Payet, ki li i ti ranport en meday lor dan dernyen lazournen, e sa ti vin dan 800 met naz lib. Dan laboks, senk meday lor, sis larzan e kat bronz i bilan konpetisyon enternasyonal ki ti fer okour de lazournen. Sa konpetisyon organize a lokazyon lafet nasyonal, kat bokser ti reisi ranport meday lor pour Sesel. Sa bann bokser i Keddy Agnes, ki li ti fer le sel knockout dan sa tournwa, Joshua Cousin, Brett Estiko, Dachille Franchette ek Jade Nicock. Alafen konpetisyon, Cousin ti fini konman meyer bokser elit e Jade Nicock, li, ti fini konman meyer zenn bokser. Zis pour rapel, ti annan kat lezot pei apard ki Sesel, sa ti Kenya, La Réunion, Maurice e Sri Lanka. Senk bokser Seselwa ti fini avek meday larzan apre ki zot ti perdi zot konba dan final. Se lekip Anse Aux Pins ki ti gran venker premye edisyon Unity Relay pour bann distrik, sponsor mazoriterman par Nouvobanq, Cable and Wireless ek ACM Association. Ti pran Anse Aux Pins 5 erdtan 9 minit 14 segonn pour zot termin sa parkour otour Mahé, ki kouver en distans apepre 100 kilomet. Dezyenm pozisyon ti al pour Port Glaud e Perseverance, li, ti fini dan trwazyenm pozisyon. Lo kote Le Trou Praslin, an pasan par Côte d'Or, Anse Boudin, Anse Lazio, Mon Plaisir, Anse Kerlan, Amitié, Grand Anse, Vallée de Mai, Baie Sainte Anne Praslin, Consolation e al termin kot La Plaine Grand Anse, la ti pran Baie Sainte Anne Praslin 2 erdtan 24 minit pwen 2 segonn pour zot termin sa parkour. Zot fini 2 minit par devan La Digue, ki li ti termin avek en letan 2 erdtan 25 minit pwen 5 segonn e natirelman, trwazyenm plas ti al pour Grand Anse Praslin. Zot termin sa parkour avek 2 erdtan 43 minit pwen 6 segonn. Bann organizater in dir ki zot in byen satisfe avek lafason ki sa lakours in deroule lo Praslin, pour note ki sa ti dernyen aktivite dan kad selebrasyon lafet lendepandans. Dan bisiklet, Trevor Malvina ti vin gran venker tournwa organize par L'Union des Cyclistes de Seychelles. Sa ti dan 2 zour konpetisyon apele National Day Tour. Trevor Malvina i fini sanpyon an zeneral. Trevor dan milye in fini antet letap 1, sirkwi Cascade. Zot ti fer 10 letour e fer sa dan 1 erdtan 15 minit pwen 51 segonn. Dezyenm letap ti kont lamont, i ti fer sa dan 19 minit 05 segonn. E trwazyenm letap ti en road race 53.3 kilomet. Malvina i fini sa enn 1 erdtan 42 minit pwen 33 segonn. An tou i fer li 3 erdtan 53 minit pwen 29 segonn. Ashley Toussaint dan helmet i fini dezyenm e trwazyenm Arnaud Rachel. Ashley Toussaint, li ti osi ranport pri pour meyer sprinter dan sa tournwa, tandis ki Trevor Malvina i fini meyer grenper e meyer zenn siklis. Dan foutbol, apre ki lekip nasyonal i kit Port Elizabeth, Sid Afrik, dan konpetisyon COSAFA, i osi annan de zofisye, sa i James Emile e Kieran Youssett, sa de Seselwa in swiv bann kour lo lafason pour swiv video assistance referee, koni konman VAR. Zot in swiv en kour en semenn depi le 19 ziska le 24 Zen, e sa ti fer Johannesburg. Linesman James Emile ti fer premye match COSAFA kot Eswatini ti draw 0-0 kont Botswana, kot i ti premye asistan. Antretan, Kieran Youssett, li ti katriyenm zofisye kot katriyenm match, ler ki Kenya ti bat Lazanbi 2 gol lo 0. E lo kote lekip li menm, nou lekip zonm ti draw 1-1 pandan zot match kont Lesotho, e Brandon Labrosse ti osi resevwar tit konman man of the match, ki sirman en bon sours motivasyon pour lekip e Labrosse li menm pandan sa enn lakoup COSAFA. Par deryer, i zimnaz La Promenade, landrwa kot volleyball ti ganny zwe pandan lannen 2024. Zisteman, zimnaz La Promenade ti akeyir final lakoup Federasyon, SVF Cup, pour bann zonm, Plume Spikers e lekip St Louis. Dan mon 5 minit ou letan, mon ava prezant ou en revi dan mwan Zilyet 2024. Nou demar avek Komite Olenpik Sesel, SOCA, ki ti selebre 45 an legzistans. Sa i fer li vin enn parmi bann lorganizasyon pli aze akote bann federasyon tel ki hockey, lavwal e pli vye isi Sesel i cricket ki annan en pe plis ki 140 lannen legzistans. E pour selebre sa, SOCA ti organiz en sesyon mouvman olenpik. Bi pour sa aktivite ti pour partaz lenformasyon avek bann diferan manm dan bann diferan federasyon e lasosyasyon sport, enkli medya. Prezan dan sa sesyon ti Prezidan SOCA, Msye Antonio Gopal. Minister Ledikasyon ti organiz dezyenm edisyon Educational Regatta. Sa ti pour bann lekol segonder ki enkli lekol Beau Vallon, Rivière Anglaise, Independence School, lekol Belonie, Perseverance e Mont Fleuri Segonder. Aktivite ti fer lo lans Beau Vallon e ti annan bokou aktivite fizik ki bann lekol ti bezwen partisip ladan, tel ki naze, water polo, zis pour nonm enn de. Bi sa aktivite ti pour promot water sport, mouvman Stop Obesity. Educational Regatta i pour promot water sport, apre sa obesite, Stop Obesity, ki tonm anba parasol obesite. Selman i osi entrodiksyon water sport parey kayak avek water polo ki nou pa ti pe fer dan lekol. Lazournen in byen deroule. Nou ti pe ekspekte li en pti pe pli slack, me selman in byen deroule, mon'n war partisipasyon, me selman nou ti annan en pe mankman dan serten levennman, kot ti annan manrmay ki pa pe pran par, zot pa'n ganny manrmay ki pa'n vin partisip konman Iron Girl, i annan ki dir bisiklet napa, me selman an zeneral pour zot premye fwa, mon war in ase byen deroule. E Dokter Valentin ki Minis pour Ledikasyon ti prezan pour sa aktivite. Lazournen ozordi fantastik, i fer nou dezyenm edisyon nou Education Regatta, kot sa fwa si nou'n anmenn bann lekol dan nor, both lekol prive e lekol piblik, pour fer en lazournen ansanm, parey mon dir, pour anmenn water sport pli pre avek bann zanfan, bann etidyan. E ozordi ankor, pour mwan, i en lazournen vreman en sikse. Dan karate, Selwyn Payet e Martin Lebon ti al partisip dan konpetisyon All India Ashihara Karate Sabaki Championship ki ti fer dan Lenn. Selwyn Payet ti retourn Sesel avek trwa meday lor. E mon'n mont lo mat, lafreyer in la, me selman mon'n dir non, mon'n ariv la pour mon achieve en keksoz. Mon pa'n ekspekte meday lor. Selman mon ti dir mon pou desann Sesel ek en keksoz. Be ler mon'n gete, mon'n en pe pli agresif ki mon oponan. Mon kapab dir mon'n ganny mon lager avek sa agresivite. E Martin Lebon ti anmenn en meday lor e enn larzan. Nou, i ti en loner pour nou pran par dan sa premye edisyon. E lo kote kata, i ti vreman challenging. Dan beach soccer, lekip MLUH ti ganny kouronnen konman sanpyon SFF Cup ler zot fer viktwar lo enn bann favori dan sa sport, sa i pa lot ki lekip One Stone. Yelvani Rose ti skor dan letan prolongasyon pour fer MLUH ranport sa match e vin sanpyon dan beach soccer lo skor 4-3. Sa i dezyenm fwa ki lekip MLUH i ranport sa tit. E finalman, dan mwan Zilyet, Zimnaz La Promenade ti akeyir lakoup final federasyon, sa i SVF Cup. Dan match, Premium Spikers ti anfas kont lekip St Louis ki zwe dan dezyenm divizyon, e sete lekip Spikers, lekip avek bokou bann zwer eksperyanse, ki fer viktwar lo skor 3 set lo 1, ki fer Premium Spikers i ranport en double sa sezon. Nou parkour sportif atraver sa lannen 2024 i kontinyen, kot la nou pas an revi bann moman markan ki'n annan pandan mwan Out. Pour bokou, Out i sa mwan kot bann eleman lanatir, sirtou lanmer avek divan, i montre son vilen kote, e sa i fer ki bokou nou i mefye bann sorti lo lanmer. Me antouleka, sa i pa leka pour bann fanatik delo sale. Orizinalman progranmen pour Sanmdi le 24 Out, me avek divan ki ti'n afebli, sa ti fors bann organizater lakours wind e kitesurfing Mahé Praslin pour modifye zot plan e anvoy li pour Lendi le 26. La parmi sa nef windsurfers ek 10 kitesurfers, se Pralinwa Jean-Marc Gardette ki ti termin sa parkour dan 1 erdtan 3 minit 09 segonn, lwen avek rikord 57 minit 51.62 segonn mete par Stephen Stravens an 2002. Toultan nou vini, nou le vin kas sa rekord. So, sa i premye keksoz ki nou le fer, me selman nou pa reisi. So, nou bezwen satisfe avek nou letan ki nou fer. Lo kote kitesurfing, Morisyen Jean Amael Léopold ti dominen e i pa ti tro lwen avek sa rikord 1 erdtan 10 minit 30 segonn, son letan ti 1 erdtan 13 minit 20 segonn. I bon note ki mazorite bann partisipan Seselwa dan sa lakours Mahé Praslin ti'n reprezant Sesel dan Benghazi International Sailing Championship ki ti fer pli boner pandan sa mwan Out ant le 11 ziska le 14 an Benghazi, Lalibi. Bilan Sesel dan sa konpetisyon ki ti deroul dan trwa kategori, ILCA 7, kitesurfing ek Optimist, ti en larzan ek de bronz. Meday larzan ti vin atraver Dean Mathiot dan ILCA 7 e le de meday bronz ti dan kitesurfing ek Optimist atraver Citraka ek Elisha Moustache. Bann bodybuilders Seselwa in vreman aktiv okour sa lannen, kot la zot in kit zot mark dan plizyer konpetisyon enternasyonal. Enn parmi i United International Fitness, ki ti fer Sid Afrik ant le 2 ziska le 4 Out. Ahmad Monchéry, Rodney Henriette ek Jolan Valentin ti sa trwa ki ti ganny loner pour reprezant Sesel. Pli gro loner ti al pour Ahmad Monchéry, ki ti ganny trwa meday lor, sa ti dan kategori klasik bodybuilding, bodybuilding anba 90 kilo, ek tit an zeneral dan open bodybuilding. Avek en tel rezilta, Monchéry in vin selman trwazyenm bodybuilder Seselwa pour ganny en pro card ki'n permet li bouz lo nivo profesyonnel. Well, fransman, pour dir ou, mon'n akonpli. Mon vreman happy. Mon'n al pour fer en bi, e mon'n akonpli li. Mon vreman happy, fransman. Mon pa ti ekspekte pour vin koumsa, me selman letan ou'n al avek en determinasyon, e avek en lanvi, mon krwar tou keksoz i posib. So, God bless, I made it, trwa lor, e mon konnen pa fini la. Rodney Henriette, li, ti ranport lor dan Masters par lao 50 an ek larzan dan kategori 80 kilo. Veteran Jolan Valentin, li, ti ganny de meday bronz, kategori Masters par lao 50 an ek par anba 90 kilo. Dan badminton, sa lannen sa lasosyasyon pa'n aktiv lo kote lokal, me toudmenm zot bann zenn zwer in ganny ekspoze avek detrwa konpetisyon enternasyonal, parmi enn ki ti fer Senegal pour bann diferan lekol atraver kontinan Lafrik. Bilan ti sis meday, trwa larzan ek trwa bronz. Levpwa Sesel in sibi ankor kou dir. Le 29 Out, Lorganizasyon Rezyonal Antidopaz Losean Endyen, RADO, ansanm avek Komisyon Nasyonal Antidopaz Sesel, SNADC, ti anonse ki zenn atlet prometan Shakira Rose in ganny ban 4 an pour vyol bann lalwa antidopaz. Dan en kominike, RADO ek SNADC ti dir ki Shakira ti teste pozitiv pour steroid pandan en tes an deor konpetisyon le 23 Me, kot la son lesantiyon lirin ti prouve ki ti annan latras bann sibstans ki'n ganny ban. Son ban in pran lefe depi le 11 Desanm lannen pase e pou ale ziska le 11 Desanm 2027. Tou son bann rezilta ek pri ki'n gannyen depi le 23 Me lannen pase pa konte. Apre en pe letan kot track Stad Linite ti anba renovasyon, bann travay lo sa track ti terminen Sanmdi le 31 Out avek nouvo tartan ki'n ganny enstale e marke. I osi annan nouvo landrwa pour pole vault ki'n ganny fer, antretan ki Konsey Nasyonal pour Sports i kontinyen bann lezot travay lo graden avek bi remet li lo standar. Sete lakonpannyen Sinwa Novotrack ki ti ganny kontra pour fer sa travay renovasyon ki ti konmanse an Me. Pandan mwan Out, foutbol Sesel ti fer en lot pa an avan avek Kieran Youssef ek James Emile ki ti vin le de premye refri Seselwa pour ganny sertifye konman refri VAR, video assistant referee. Kieran ek James ti akonpli sa pandan dernyen tournwa COSAFA ki ti fer Port Elizabeth, Sid Afrik, kot zot ti ganny swazir pour asiste en lantrennman entansif pour en semenn. The way forward, an se moman, dan lemonn antye, i VAR. So, si ou pa VAR license, konsidere ki ou pa pou kapab ariv lo sa nivo, lo nivo Lafrik, lo nivo lemonn, ou pa pou kapab ariv lo sa top nivo ki ou swete arive. Lot moman markan pandan mwan Out ti louvertir en laplenn beach soccer Perseverance. Markan akoz Perseverance ti premye distrik pour ganny en tel fasilite ki pou benefisye diferan klib beach soccer dan sa distrik, ensi byen ki lezot sorti dan bann diferan distrik. Sa proze ti en linisyativ lekip beach soccer Moutya ki baze Perseverance, an kolaborasyon avek sekter piblik ek prive. Sirman sa i montre nou ki letan nou vin ansanm, keksoz i marse. Dan mwan Septanm, la nou pou mars dan lord dat, dan foutbol, St Louis montre zot lafors letan zot lev lakoup Prezidan devan zot oponan Foresters. E laboks ki'n byen egey nou pour sa lannen, ti organiz en konpetisyon pour bann Seselwa demontre zot abilite antre kanmarad. Lo kote basketball, bann zenn ti benefisye, kot la de ansyen zwer NBA ti vin Sesel pour ed sa sport grandi dan en bon fason. E nou pa pou bliye World Cup Beach Soccer ki lanmenm dan kantour 2025 pe vini. Chess pa'n ganny eparnye, kot la bann Seselwa ti al esey compete lo staz enternasyonal. Laboks ti anmas en dernyen sirpriz pour nou, kot la zot fer tranble Grand Case Bel Ombre devan bann bokser Ris. Savedir vin ek mwan, nou a swiv sa enn ansanm. Pour bann ki'n tonm amoure avek sa sport, zot konnen pour dir Lakoup Prezidan i sa moman ki bann lekip pou retourn lo laplenn, e la bann fans pou redesann dan stad pour rekonmans en nouvo sezon avek zot lekip. St Louis ti pe debout devan tenan tit Foresters, e la se St Louis ki ouver skor apre selman 5 minit dan match, par korner leve par Gervais Waive, e la ti annan en pti konfizyon e boul ti ganny deflekte dan gol, 1-0, St Louis pran lavans. Foresters pa ti tarde pour met match 1 partou atraver korner Dean Mote, ki Kazim i fer koneksyon ek boul. 1-1, sa pa ti pou fini koumsa, akoz Gervais Waive ti anmas en sirpriz pour lekip Foresters. Dan laboks, federasyon ti organiz en pti tournwa pour kit bann bokser lo standar. La ti annan bann klib lo Mahé, osi klib lo Praslin ki ti'n desann pour egey Seselwa dan Victoria Gym. Sa en lager ki la ti enn ki ti ganny byen apresye par bann siporter, kot Diane dan kwen ble ti pe lager kont Salomon dan kwen rouz. E sa en lager ti fini ek en hook kote gos byen kalibre sorti kot Diane dan kwen ble, ki refri ti bezwen aret lager lo RSC. De ansyen zwer profesyonnel WNBA ti vin Sesel ek linisyativ pour ed bann zenn dan tou laspe sportif, ki enkli moralman, fizikman e osi en pe lo labaz teknikal basketball. The one thing I would like to advise the kids is to keep working hard and keep putting in the work, listen to their coaches, be coachable, but most importantly, The parental involvement of supporting the kids and allowing them to be able to take the time to play the sport, but at the same time staying focused academically. So if they do want to pursue an opportunity to play in America at the collegiate level, you know, knowing that academics is just as important as them developing the skills of basketball. World Cup Beach Soccer ki pou fer isi Sesel an 2025 pou sirman enn bann pwen istorik dan listwar Sesel e osi dan listwar sa sport. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti fer nou ganny konpran en pe plis lo ki zistans nou ete e osi bann pti lenformasyon ki nou devret konnen. Pour le moman, mon kapab asir ou ki pou dir nou'n fini aste stadium. Ofet, sa stadium ki pou ganny servi pour sa zwe, i sa menm stadium ki ti ganny servi lannen pase UAE pour sa World Beach Soccer. Pe fini idantifye bann lotel kot bann lekip pou reste. E kot Hall NSC, se la ki pou ganny servi konman ladministrasyon pour sa zwe. Disab ki pou servi dan lo stadium in fini ganny anvoye, en esantiyon in fini ganny anvoye Kanada pour bann tes dan lab, pour fer sir ki pou dir i sa bon, i sa standar ki bezwen. Pour lavant tiket, konbyen pou koute pour nou kapab atir dimoun, tou sa bann demars pe ganny fer. E lo lot kote, nou bezwen regarde ki mannyer nou prepar nou lekip. E la mon bezwen dir ki tou dernyerman, nou lekip, e mon felisit coach, nou lekip in montre apre ki zot ti'n ganny bate isi, zot in al Mozanbik e zot in fer vreman byen. E mon war ki pou dir keksoz pe kontinyen improve e coach in demande pour li zwenn mwan, mon krwar i anvi ganny en pti dyalog ki mon pou donn li sa lodyans. Chess Olympiad ki ganny gete konman standar konpetisyon Lakoup Lemonn foutbol par bann fanatik sa sport, ti pran plas Lerop, Lahongri. En delegasyon 11 dimoun antou ti pe partisipe e la meyer zwer Seselwa ti Andrej Statonovic. Laboks ti'n anmas en lot sirpriz pour nou e sa voyaz se en group bokser sorti Larisi ki ti'n vin debout devan nou bann bokser Seselwa dan Grann Kaz Bel Ombre. E la dan wit konba, Lorenzo Bon, Jet Mikok, Dachille Franchette, Kenny Agnes ti ranport zot konba, e larestan konba se bann Ris ki ti ranporte. Savedir 4 lo 4 pour tou le de pei, sa ti en bon rezilta pour nou bann Seselwa. Malgre zot fini get sa enn trankil, zot a war pour dir Kenny li pa ti pe vin debout devan Nikita, sa bokser sorti Larisi, pour vin zwe kannet. Pandan mwan Oktob, bann atlet bodybuilding in met zot mark lo lasenn enternasyonal, pareyman pour bann bokser. Lo kote lokal, Sesel ti ganny loner pour organiz konpetisyon enternasyonal lavwal pour bann optimis. Mon envit ou pour swiv sa recap. Dan volleyball, apre ranport lakoup Land Marine, City Ladies i ranport son dezyenm tit SVF Shield. Zot oponan ti sa menm lekip ASU ki sa fwa si zot ti bat li 3 set lo 2. Lo kote bann zonm, se Neo Boys ki ranport SVF Shield. Dan zot match, Neo Boys ti domin premye de set pour zot viktwar e fer tonbe en lot lafors dan volleyball, Premium Spikers, par 3 set lo 1. Dan laboks, Jade Micock ek Wes Jean Charles ti pe partisip dan sanpyona mondyal AIBA pour bann junior an Montenegro. Jade ti reisi ariv dan kar final sa konpetisyon avan ki i ti ganny eliminen. Tandis ki Wes son parkour ti en pe pli kourt. Le de bokser ti pe ganny akonpannyen par lantrener Jerry Legras. Dan netball, en konpetisyon ti ganny organize par sa federasyon pour bann etidyan lekol. Dan sa tournwa, ti annan de kategori e sa ti enkli pour bann lekol primer e segonder. Alafen sa lazournen konpetisyon netball, lakoup pour le de kategori ti mont lo zil Praslin. Lo kote karate, sorti kot lekol Kyokushin, Samuel Fanny i kree listwar letan i ganny kouronnen sanpyon mondyal kata pour bann junior dan sanpyona mondyal karate ki ti fer Lasin. Sa sanpyona ti osi enkorpor kategori senior pour fanm ek zonm dan toulede kata ek kumite. Shihan Philippe Moustache osi in fer listwar par vin le sel enstrikter Seselwa pour antrenn de sanpyon mondyal. Apard Samuel, Shihan Moustache in osi travay avek Senpai Rachel Bay, ki li i sanpyon mondyal kumite kategori elit pour bann madanm par lao 65 kilo. Lo kote lavwal, i fer dezyenm fwa ki Sesel in ganny loner pour organiz sanpyona Lafrik pour bann optimis. Me vi ki kwota pa ti'n ganny ranpli par bann pei Lafrik, alors IODA, lorganizasyon Optimis Enternasyonal, ti ouver sa konpetisyon pour bann lezot pei, ki ti fer an tou en total 76 atlet ti rann lapel Sesel sorti dan 16 diferan pei. Pour bann fiy dan kategori Lafrik, sete Kama Walid ki ti ranporte sorti Lezip, swiv par Scarlett Celliers sorti Sid Afrik e an trwazyenm plas, Leila Mohamed sorti Lezip. Dan lot kategori Lafrik, kot sa enn fwa si ti melanz bann fiy ek bann garson, sete Sid Afriken Joshua Kettel ki sorti premye, e dezyenm, Kama Walid, e trwazyenm ti Paolo Joafo sorti Angola. Kategori par lekip, sete Angola ki ti ranporte pour en dezyenm fwa konsekitif pour montre zot lafors dan sa kategori. Lo kote lekip Sesel, ti annan Elisha Moustache, Michael Mason, Dominique Esparon e Melchior Constance ki ti form par sa lekip. Pri pour meyer Seselwa ti al pour Dominique Esparon. Dan bodybuilding, Wallace Dorasamy i ranport en lot tit dan son karyer. I fer dezyenm lannen konsekitif ki i ranport sanpyona final Federasyon Enternasyonal Bodybuilding, IFBB NPC. Sa konpetisyon ti ganny fer Langleter e bilan Wallace sete en meday lor dan kategori ouver pour bodybuilding ek en meday bronz dan classic physique. Sa atlet ti osi resevwar son pro card dan en lot konpetisyon an Sid Afrik, kot en lot atlet Seselwa, Rodney Henriette, ti osi ganny son pro card. Sa konpetisyon, Lakoup Lafrik, United Intercontinental Bodybuilding Fitness Federation, UIBFF. Rodney ti ranport meday lor dan kategori anba 80 kilo e meday lor dan Masters pour kategori par lao 50 an. Rodney i osi fini meyer an zeneral dan sa enn konpetisyon. Jolene Valentin osi ti partisip dan sa konpetisyon e i ti konn bon performans kot i ti ganny meday larzan dan kategori Masters par lao 50 an e fini katriyenm anba 90 kilo. In sitan annan devlopman kot spor i konsernen dan mwan Novanm, ki mwan, mon'n difisilman kapab seleksyonnen kwa ki merit ganny met lo lekran. Mwan Novanm in temwanny en levantay levennman sportif ki nou preski pa kapab kategorize kwa ki pli enportan ki lot. Bann federasyon in aktiv e san dout bann atlet in lo pik. Fodre dir ki annan bann spor mazer lannen prosenn, bokou tapaz lo Lakoup Mondyal Beach Soccer e bokou koze lo 12yenm Zwe CJSOI. Annou fer sa vwayaz ansanm e nou a dekouver ki'n deroule pandan mwan Novanm. Enn bann aktyalite ki'n fer la une mwan pase i lansman konpetisyon logo, maskot e lim 12yenm Zwe CJSOI ki pou fer Sesel lannen prosenn depi le 28 Zilyet ziska le 10 Out. Sa ti deroul kot Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC. Tou le trwa i bann konpetisyon ki pou ganny pri larzan e bann kriter i dan preski menm laliny. Sete dan en konferans lapres ki Sef Egzekitif SNYC, Albert Duncan, ti ofisyelman lans sa konpetisyon. Wallace Dorasamy in osi atir latansyon dan son konpetisyon ki ti ale La Roumanie. Dorasamy i fini trwazyenm dan Open Bodybuilding dan kategori middleweight pour bann zonm. Vedir meday bronz, sa bodybuilder Seselwa ti dan tournwa Romania Muscle Fest pour bann profesyonnel e amater. Sa in deroul an Bucharest dan Sant Fest Conventional. Mwan Novanm in osi temwanny relanbelisman kort basketball Roche Caiman, sa kort ti ganny en nouvo fasad. Sete zenn zwer basketball Aurélie Antoine ki ti koup riban pour louvertir sa kort dan prezans bann o zofisye. Minis Zialor ti ankouraz bann partisipan sorti lo sa trwa zil prensipal Sesel pour epanouir dan sa spor, koumsa zot a kapab demontre sa avek larestan lemonn. Senk atlet lev pwa ti al partisip dan konpetisyon lev pwa African Junior Youth Championship ki'n fer Kenya. Chloé Testa in anmenn de meday lor dan kategori 81 kilo, i lev 65 kilo dan clean and jerk e fini premye dan kategori zenn e junior. Shangita Nagarajan, 71 kilo, i anmenn de larzan, i snatch 63 kilo e clean and jerk 75 kilo. Sharina Anthony ranport trwa larzan dan 64 kilo, i snatch 54 kilo e clean and jerk 67 kilo. Lo kote bann garson, Liam Robert, 61 kilo, i reisi de bronz e en larzan, i snatch 70 kilo e dan clean and jerk i reisi 96 kilo. Tandis ki Giliano Pierre i anmenn trwa larzan dan kategori 55 kilo, i snatch 65 e lev 83 kilo dan clean and jerk. Laboks osi ti deplase pour aletranze, Jade Micock e Wes Jean Charles ti al Montenegro pour sanpyona mondyal pour bann junior. Zot pa ti tourn ek meday, me Jade Micock ti ariv ziska kar final dan kategori 71 a 75 kilo. I ti perdi lo RSC kont en Sinwa, i ti fer viktwar 5 lo 0 dan son de premye konba lo en Turk e kont en Kolonbyen. Tandis ki Wes Jean Charles, li, i ti dan kategori 75 a 80 kilo, i ti perdi son konba kont en bokser sorti Montenegro. Paris Sanders Celeste e Adley Loricourt i le de zenn atlet ki ti partisip dan kan lazenes La Réunion depi le 19 ziska le 24 Novanm. Sa de atlet ti pou bezwen konvenk komite SOGA akoz zot ki devret ganny swazir e zot ti devret fer sa alekri e dan lalang fransez. Sa kan in regroup bann zenn dan Losean Endyen kot zot in fer plizyer aktivite. Rangers in fini venker dan konpetisyon anba 13 an kot foutbol i konsernen. Zot ti resevwar zot pri dan en seremoni remiz pri ki ti fer kot Maison de Football. Bann pri endividyel ti al pour bann zwer dan Rangers. Plizofi Lazafi i ganny meyer marker, Samuel Tirant i meyer gardyen e meyer zwer i Lebron Nancy. Kote bann fiy, se lekip Mont Fleuri Rovers ki fini venker, Farisha Hertel i meyer marker, gardyen i Diane Julie e meyer zwer i Telsey Moutoni, tandis ki meyer zenn zwer in al pour Kesha Moustache. An zeneral, se Nerlis Fred ki zwe pour Mont Fleuri Rovers ki fini meyer. Meyer lantrener fanm ti al pour Florence Marie pour lekip Mont Fleuri Rovers. Lo kote beach soccer, Wanstone i balye tou pri, top scorer i Ricky Bijou, meyer gardyen Damien Adela, meyer zwer ti al pour Harold Prosper ki osi kaptenn Wanstone. Fodre dir ki le de lezot zwer ki'n fer podyonm i osi sorti dan Wanstone, Martin William e Michael Jomai, dezyenm e trwazyenm respektivman. Meyer zenn zwer ti al pour Brady Auguste pour lekip Sorry. Meyer lantrener i osi sorti dan lantouraz Wanstone, se Alpha Balde ki rakle sa pri. Lo kote zofisye, Stephen Alphonse i meyer zenn refri, Gira Boniface i meyer refri fanm, tandis ki Nadim Lucas, li, i meyer refri zonm. Bann meyer lekip pour knockout dan beach soccer sezon pase ti osi ganny rekonpanse. E dan volleyball, lekip nasyonal fanm ti osi al en kan lantrennman Moris kot zot in ganny sans train e zwe trwa match kont lekip nasyonal e klib morisyen. Sesel ti zwe de fwa avek lekip nasyonal morisyen ki ti konpri en bon pe bann zenn zwer. Zot ti osi zwe enn kont klib Quatre Bornes ki zot, zot lekip i konpri lamazorite bann zwer national team morisyen ki ti dan dernyen Zwe de Zil Madagaskar. Lantrener Julien Onésime in vwar sa lesanz enn pozitiv e deplis, moman pour mezir lekip, sirtou la ki'n sote en an depi zot lakonplisman dan Losean Endyen. E ki pli bon fason pour nou termin nou recap pour mwan Novanm, se avek sa. Pli gro levennman sportif ki pou fer Sesel lannen prosenn, i pa lot ki Lakoup Mondyal Beach Soccer. Boul ofisyel ki pou ganny servi ti ganny devwale pandan mwan Novanm. Sesel pou akeyir pa mal bann pei ki'n kalifye pour sa tournwa ki pou fer le 1er ziska le 11 Me 2025. Sertennman, enn bann leksitasyon kot spor i konsernen pour lannen prosenn. En lannen eksitan dan spor, e mon asire ki ou osi eksite pour lannen prosenn, sirtou bann levennman ki lo kalandriye spor. Nou osi dan seksyon spor, nou enpasyan pour anmenn ou bann rapor lo spor lannen prosenn. Ti en plezir pour avek ou pour lannen 2024. Nou a fer li ansanm lannen prosenn pour 2025. E lo non lekip spor, mon swet ou en zwaye Nwel e en bonn erez ane 2025.